Bahkan engka ceddi kampong, tapi aja na uteppu kamponna. Iya, apa lokka mengi matu koro mappangewang. Iyanne kampongnge masyarakatna, setiap engka to mate, iyaro sandala'na Pak Imang musti tedde tacceddi. Iya, karena kenapa? Mereka beranggapan, iya ko daddemperangi sandala'na Pak Imang, dabbiangi taccowali, iyanne lapong to mate, de' nasappa pasangan. Magai, iyatu sandala'e kasi bali. Jadi alena tona mate, aja nasappa kaneng. Jadi iyaro Pak Imang di kampongnge, Pak Bu, iya ko engka to mate kasi manenneng. Magi na manenneng we manrasa ka, iya mellisi ka mia sandala baru. Jadi genna tellungesso kasi mate, Fetta Imang nakkalengi. De sisa nassandala lokka bola to mate. Menre Pak Imang bola to mate macawa-cawa beru, makkeda amanni pappineddinna, apa de nelli sandala baru. Masyarakat e diawa gelisah, manenneng loppoi, kenapa? Manrasaki iye, mesani sappa kaneng to mate ada sebbola iye, apa de gaga sandala'na Fetta Imang, wedding de biaccawari. Gangkanna purana pamassenni pabalu Pak Imang, ennoni ko pole bolae, turu-turu numiro macawa-cawa, depa nakkalluta ko di tanae, pingsangi Fetta Imang. Magi na pingsang, Bu? Ternyata ban motoro'na tedde cowali. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku, nennia silessureng malebbiku jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurlillah. Marilah senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat inayah yang kita dapatkan sampai pada malam hari ini, yang tidak mampu kita hitung jumlahnya berapa. Makkutoparo paimeng, salawat nennia pappassalama masse senantiasa kita kirimkan, kita curahkan kepada junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di lalenna kitab Fathul Mu'in yang ditulis oleh gurutta Syekh Zainuddin Albari, narampewi di lalenna kitta'na makkeda 240 sebbu nabi iya pura dilantik pole ko di Puang Allahu Ta'ala. Dari 240.000 nabi itu disaring dan diperkecil menjadi 350 nabi. Dari 350 nabi itu disaring kembali dan diperkecil lagi menjadi 25 nabi terpilih. Mappammulai Nabi Adam alaihissalam lettu ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari 25 nabi terpilih itu, Bapak Ibu, diambillah lima nabi yang berjuluk dengan julukan Nabi Ulul Azmi. Nasaba iyenye lima nabi mappunnaiwi sifat asabbarakeng yang luar biasa. Narekko natuju paccoba, natujuwi musibah pole ko di Puang Allahu Ta'ala, nabi-nabi ini sabarnya luar biasa. Makanya ritellai Nabi Ulul Azmi. Nabi itu yang pertama adalah Nabi Nuh, yang kedua Nabi Musa, yang ketiga Nabi Isa, yang keempat Nabi Ibrahim, dan yang kelima Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah lima nabi ulul azmi, tomatoakku iya engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Dari lima nabi ulul azmi ini, ditariklah satu nabi yang berjuluk dengan julukan Nabi Khatamul Anbiya'i wal Mursalin. Pattutu'na nennia pangulunna sininna nabie, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Bapak Ibu, yekko dangkalinga wiro asenna Nabitta dirampe-rampe, iyaregga diteppu, nato pada engkaki magatti sumpungi nakarna salawa. Apa de tu nulle mettama 240 sebbu nabi ko di suruga, iyakko depa nettama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De to gaga umma-umma laing mulle tamakiwi timpai babanna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, iyakko depa nettama maneng sininna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan jamaah yang dirahmati Allah, ketika Nabi Adam alaihissalam ripancaji pole ko di Puang Allahu Ta'ala, iyatu sininna malaika'e disuro manengngi sujud lokka ri Nabi Adam. Perintah Allah itu jelas, engkawi di lalenna akorang malebbi'e. "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu." Tapi kenapa wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripancaji, iyaro sininna malaika'e de disurowi sujud lokka ri Nabi Muhammad? Tapi kenapa ketika Nabi Adam itu diciptakan, semua malaikat diperintahkan sujud kepada Nabi Adam? Narekko meloki perhatikangngi, tentu kita ambil kesimpulan makkeda bahwa Allah ini napasilaingengngi Nabi Adam sibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabannya, Bapak Ibu, tentu tidak. Apa iyaro Nabitta Muhammad engka metto dipallaingengngi yang tidak kalah mulianya dibandingkan sujudnya malaikat kepada Nabi Adam. Iya tega tawana Nabitta, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Iya. Yaitu salawat lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ketika Nabi Adam ini disujukiwi pole ko di malaika'e, iyatu Puang Allah Ta'ala, Bu, de naccue sujud siba malaika'e. Tapi ketika perintah salawat ini dianjurkan dan diperintahkan kepada malaikat, sebelum iyaro malaika'e massalawat lao ri Nabitta Muhammad, Puang Allah Ta'ala pertama massalawat lao ri Nabitta Muhammad. Makanya bahasa Al-Quran itu mengatakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala dolo, nappa malaika'e massalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah. Di lalenna akorang malebbi'e surah Ar-Rahman ayat ke-26, narampewi adanna Puang Allahu Ta'ala ri makkedanna, "Kullu man 'alaiha fan." Sininna iya engka matti ko di lino, termasuk binatang, termasuk tumbuh-tumbuhan, termasuk gunung, bahkan manusia itu sendiri, semuanya akan hancur lebur dan binasa. Maka dirampewi dalam ilmu tarekat, makkutanawi lapong lino makkada, "E Puang, iyakko memeng pale meloki pahancuruka, maga memeng tapancajika?" Mappebali di Puang Allahu Ta'ala makkada, "E lino, attarima kasiki lokka di to mateppe'e. Seandainya tennia to mateppe'e sipuadawi kalimah la ilaha illallah di lalenna tassesso siwennie, namitta nauhancuruki idi lino." Makanya Bapak Ibu, iyatu passabarenna wettue di Indonesia, Eropa, Amerika, Afrika itu tidak sama. Makkokkoe di Kabupaten Bone itu tepatnya jam 8 lewat malam hari. Mustahil di Tanah Mekka, Pak, tette 8 to di wennie. Mustahil di Afrika, Eropa, Amerika sama dengan waktu yang kita alami sekarang. Musti berbeda. Boleh jadi makkokko jam 8 lewat malam hari, engka konro-onrong di banua-banua yang lain, elei makkokkoe. Tangassowi makkokkoe. Lorowi makkokkoe. Assara'i, mangaribi, bahkan tengnga benni nennia subuh hari. Agaro kira-kira hikmah di balik penciptaanna yero wettue, Pak, Bu, de'na pappada? Hikmahnya adalah, iyatu wettu sempajangnge de' nengka nappettu dijama. Narekko sempajang, Pak, de' nengka nappettu dijama, berarti otomatis azan itu tidak pernah berhenti dikumandangkan. 24 jam, mattemmu esso, mattemmu wenni, nabaca iyatu pabbangnge kalimah la ilaha illallah. Nabaca passempajangnge kalimah la ilaha illallah. Karena kalimah ini terkandung di lalenna sempajatta, engka toi ditaro di lalenna bangnge. Makanya jakko meloki ro lewu-lewu tomatoakku, perhatikan waktu. Apa mega makkokko rupa tau sementara bangngi tauwe ko di masigi'e, lari maneng lo kaleu. Hati-hati. Makkedawi gurutta, iyako engka rupa tau mangkalinga to bang, nattungka-tungka lo kaleu, iyatu matti rupa tauwe, matane maya'na ko mate. Iya. Harusnya kita menjawab azan itu. Tapi engka ceddi masigi, Pak, uleppangi massempajang Isya, iyaro bangngi, Pak, bangngi wettu Isya, de'ga dangkalinga. Kenapa? Liwa rukkana makkunraie di boko. Tapi konni, Pak, di BTN Biru tidak ada yang seperti itu. Di saliwenna ye BTN umaksud. Togangi naseng gurutta makkeda, iyatu makkunraie onronna memeng nennae. Tapi ko di masigi aja natannenna. Apa makkeda bitoro lota, Pak, yekko engka makkunrai de nannenna di lalenna tassessoe, arawukangi lilana. Iye, bahkan iyatu makkunrai manenna ini tau setangnge, Pak. Iyako setang mubacangang ayat kursi, luttu setangnge medde. Tapi ko makkunrai macai mubacangang ayat kursi, nangkalinga ayatna, luttu kaderana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi degaga di BTN Biru Indah ini, alhamdulillah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, narekko engka to bapa harus kita menjawabnya. Bahkan narekko wettu Juma'i, iyekko bangngi towe di masigi waktu Jumat, laki-laki ini usahakan kembali ke rumahnya untuk melaksanakan salat Jumat di masjid. Apa iyako engka rupa tau mate, Pak, de nulle massulekka jarinna riase'na eppunna, iyatu tanra. Makkeda iyya rupa tauwe, narekko bangngi wettu Juma, monro matoi di jama-jamanna. Paggalungnge monro mato, Pak, di galunna, paddare'e monro mato di dare'na, yang berkantor tinggal dalam kantor, de'na lokka laksanakangngi riasengnge sempajang Juma. Makanya tomatoakku yang dirahmati Allah, parellu ladde difaham makkeda, sitongeng-tongenna we iyatu bangnge bukan cuma penanda masuknya waktu salat. Tennia bawang mancaji witanra tama'ni wettu sempajangnge. Apa iyatu bangnge banyak sekali gunanya. Yang pertama, akkegunanna iyatu bangnge mancaji witanra bunge engkatta tuo di lebo'na lino, Pak. Iyatu bangnge mancaji witanra di salainna riasengnge lino. Makanya anak loloe bunge jaji melo dibangi. Apa iyaro mancaji witanra makkeda anak engkana tu tama di lalenna waluwa lino, dalam hakikinna ritellai wanua syahadah. Makanya orang meninggal itu, Pak, iyako tama di kuburu'na dibangi toi. Apa mega rupa tau makkeda, maga siwe mubangi lapong to mate ko di kuburu'na, de tona rengkalinga, de tona melo massempajang. Azan yang seperti ini tennia untuk melo disuro massempajang lapong to mate. Apa iyaro mancaji tanra nennia paringngerang. Makkeda almarhum fulan bin fulan, musalaini tu lino. Apa wettummu engka tama di lino dibangi, maka wettummu musalai riasengnge lino, engkau juga diazani. Iyaro bangnge, Pak, mancaji papparingngerang lokka di to mate. Makanya lafaz azan itu mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda ingngerangngi Puang Allah Ta'ala tu Puammu, apa iya matti pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir. Iya, makkeda sisa iya tudu bangnge nateppuwi asenna Nabitta Muhammad. Karena kenapa? Itu juga menjadi pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir, "Man nabiyyuka?" Iya, engka tatu narampe bangnge makkeda, "Hayya 'alas shalah." Iya, artinya makkeda, "Eh, fulan bin fulan, almarhum ini ingngerangngi jama-jamammu wettummu tuo di lino, yaitu de gaga sangadinna sempajang lima wettu." Apa iyatu pakkutanana, Bu, malaikat Mungkar dan Nakir, sitongeng-tongenna jawabanna engka maneng ko sempajangnge. Iyako makkutana iyatu malaika e, "Man rabbuka?" Iga puammu? Loki makkeda, "Allahu Rabbi," mette sempajangnge, Puang Allah Ta'ala. Tegi monro asenna Puang Allah Ta'ala ko sempajangnge, wettutta salli, Allahu Akbar. Makanya aja gaga maccule-cule ko sempajanna. Makkutana malaika e, "Man nabiyyuka?" Siapa nabimu? Jawabannya kan Nabi Muhammad. Mappebali sempajangnge Muhammad nabinna. Tegi monro asenna Nabi Muhammad ko sempajangnge, Bapak Ibu? Wettutta mattahiyya dibaca dua kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makkutana malaika e, "Man imamuka?" Siapa imammu? Loki makkeda akorangngi, mette sempajangnge, akorang imanna itu lapong tau. Tegi monro akorangnge fako sempajangnge, wettunna ribaca surah Al-Fatihah nennia bacaki fangoppu. Iye. Iyako makkutana malaika e, "Aina kiblatuka?" Tegi monro kiblatmu? Mappebali sempajangnge makkeda Ka'bah kibla'na. Kenapa? Mangolo di Ka'bah ki massempajang. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Jawabannya kan umma selleng orowane makkunrai, tegi monro ko sempajangnge? Iyanatu narekko purani mattahiya mabbere selleng, balik kanan dan kiri, tanrewi selessuremmu wettummu tuo di lebo'na lino. Ibu lanjut. Iye, pokokna Pak ko de metto na maruttu terpalle, jadi paja maccarama ya wenni. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu yang saya hormati, iyatu kalimat la ilaha illallah pattolla abala. Iye, mampu menolak bala. Apa ko engka mate, mattinro-tinrosengngi to mate, marefa to mate ko kampongnge, tappa Pak Imang dammuru-murui. Manu we Pak Imang, apa liwa toro bidakna, narenre maneng baroboi, sirenre toni to mate. Manu we Pak Imang, apa koloi makkadene menre bola to mate, dena jongka dolo, noddu manengngi lappa-lappana adenengnge, sitinro-tinro maneng to mate. Ega hubunganna? Oppan rasa paimeng pajongkai. Yako macippungi lipa'na, meddui, manu muka masulara'mu jamaah. Asli teman-teman lebih yang dirahmati Allah. Bahkan engka ceddi kampong, tapi aja na uteppu kamponna. Iya, apa lo kamengngi matu koro mappangewang. Iyannya kampongnge masyarakatna, setiap engka to mate, iyaro sandala'na Pak Imang musti tedde tacceddi. Iya, karena kenapa? Mereka beranggapan, iya ko daddemperangi sandala'na Pak Imang, dabbiangngi taccowali, iyannya lapotto mate, de'na sappa pasangan. Magai, iya tu sandala'e kasi bali. Jadi alena tona mate, aja nasappa kaneng. Jadi iyaro Pak Imang di kampongnge, Pak Bu, iya ko engka to mate kasi manenneng. Magi na manenneng we manrasa ka, iya melli si ka mia sandala baru. Jadi genna tellungesso engka si mate, Pak Imang nakkalengi. De sisa nassandala lokka bola to mate. Menre Pak Imang bola to mate macawa-cawa beru makkeda amani pappineddinna, apa de nalli sandala baru. Masyarakat e diawa gelisah, manenneng loppoi, kenapa? Manrasaki iye, mesa'ni sappa kaneng to mate ada sebbola iye, apa degaga sandala'na Pak Imang, wedding diabbiaccawari. Gangkanna purana pamassenni pabalu Pak Imang, ennoni ko pole bolae, turu-turu numiro macawa-cawa, depa nakkalluta ko di tanae, pingsangi Pak Imang. Magi na pinsang, Bu? Ternyata ban motoro'na tedde cowali. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, hal-hal yang demikian ini de'gaga hubunganna lokka di amatengengnge. Iye, loi massandala Pak Imang, matorok bidakna massulara magato de'gaga hubunganna. Kenapa? Iyatu amatengengnge hakna Puang Allahu Ta'ala. Iya ko engka percaya hal yang demikian, maka narusak akidahna, narusak imanna lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu yang saya hormati, sitongeng-tongenna we iyatu matanna anak loloe 50 esso nappa makkita. Makanya kita diajarkan itu ceddi bacaan pappacakka mata. Iya tegae, iya ko bangngi tauwe di masigi e, narampewi tu pabbangnge asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tabacawi salawatna Nabi Adam. Iya tegae marhaban bi habibi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Taseppungngi kanuku indo jarie, tassepuangngi ko matae. Pada-padanna yekko engka melo mabbangung bola, loi mappammula fondasi, loi mappammula jama-jamang, yekko engka wettu tapoji tomatoakku, tassabari wiro kebetulangngi massamangngi wettu tama, wettu loroka, assaraka atau mangaribi, tajengngi dolo pabbangnge. Yekko narampe pabbangnge makkeda, "Hayya 'alal falah, marilah kita menuju kemenangan," patoppo'i fondasinna bolae, donrowi salama, pammulai jama-jamangnge mattujungeng dalle'e. Iye, asenna mopa kan, "Hayya 'alal falah, marilah kita menuju kemenangan." Neraki Puang Allah Ta'ala untuk menang. Iyako menang ero fatauwe, Pak, degaga kalai. Iye, jamaah yang dirahmati Allah. Bahkan, iyatu be engka metto tu diaseng passennu-sennuangeng. Apa narampe wiro torolota makkeda, engka tu riaseng mula dalle siba mula walu. Iya riasengnge mula dalle, ini botting paru bodi, yang pengantin kadaluwarsa tidak termasuk. Jadi botting paru. Jadi ko engka botting paru, uang yang pertama diberikan oleh suami kepada istri, iyatu idi makkunraie aja mubalanca manengngi. Iyarega aja mutaro manengngi. 100 sebbu narengngi lakkaitta pammula apa botting paru, usahakan assidekkangngi ta 5 sebbu rupiah. Iyarega 10 sebbu muarengngi fakkere e siba anak yatim e, iyatu diaseng mula dalle. Aga gunana Bapak Ibu? Sienreke dalle matti ananakta. Engka to tu riaseng mula balu. Iya riasengnge mola balu itu ternyata, iya ko engka fangelli pammulang ele-kele, 20 sebbu, 30 sebbu, usahakan jangan disimpan semua. Aja tabalanca manengngi, usahakan engka tateppakko di masigi 5 sebbu ga yarega 2 sebbu, tarengngi anak yatingnge, iyatu ritella mola balu. Iye, mattuju-tujungeng tu fabbalu-balu e. Iye, apa toro lota wita narekko i, narekko nappa nateppangngi, cocok mato Puang. Iye, cocok mato dega salana, tapi ko direkko i, foloammengngi. Jadi ko massidekkangngi, mattakke maddaung, iya ko direkko i, de nattakke sibawa maddaung. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian iyatu isinna anak lolo kan 50 bona paccokko. Iye, makanya iyatu isie ritellawi anggota tubuh yang paling di belakang datang, tapi alena pertama lokka. Iga pura marisi buku ko nyebu e. Penre jarinna. Ya ko dega lo mengaku dia punya maccarama. Jamaah yang berbahagia. Engka? Iya, engka mo, insyaallah. Maponco cara Pak 3 jang, insyaallah. Iyaro mancaji tanra Puang, iyatu isikan 50 napaccokko tada batu, tidak sekaligus. Tapi alena tu pertama lokka. Makanya kita diajarkan ini hal sepele tapi ternyata berfungsi. Iya ko bunga moto ki ele-kele, usahakan kita kalulungi wirinna lifae. Iye, takalulungi wirinna lifae, tappa tikkingngi, bacaki salawat nama ponco'mo, iyatu ritellai pappametta isi. Tasedding tongeng tu pamara isi. Apa iyatu ko matinroki kan musti mangnganga timue, iyaro ngingngi maregang. Makanya ko bunga motoki taikkingngi, mara isi menre pe mapakku onronna. Tacoba-coba gare matti, iya ko motoki matu ko subui. Jadi iyatu anak lolota kan iya ko melo i dibangi, urane dacculi kanana dibangi. Makkunraie dikamaki dacculi kirinna, cocok ni, tapi depa nagenne bali. Iya ko meloki paggenne bali, Bapak Ibu, urane anak lolota, makkunrai anak lolota, tabangiwi di kanang, kamaki di kiri. Iyatu ritellai genne bali, jamaah yang dirahmati Allah. Tapi ko engka melo jamai, urane dibangi bali kanang, makkunrai dikamaki di kiri, cocok mato, de nasalah. Tapi ko loki paggenne baliwi, laki-laki perempuan asankan telinga kanan, kamaki dacculi kirinna, iyatu diaseng genne bali. Bapak Ibu yang saya hormati, tomatoakku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sering sekali itu kita diperingatkan oleh Allah, iyakko emmenri fakkatobbai ko jumai. Iyatu fakkatobbai engka ceddi ayat yang tidak boleh mereka tinggalkan. Iyatega ayatna? Surah Ali Imran ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Iyatu rifaccappa'na ayat e, Allah ingatkan di situ bikka ciceng siminggu. Agaro maksudnya? Makkeda aja gaga mate kecuali naccappuriki riasengnge anu madeceng. Jangan ada yang meninggal kecuali dalam keadaan muslim. Afa iyatu faddecengnge magello makessing. Iyako mateki sementara massempajang, iyatu diaseng mate husnul khatimah. Kenapa? Mate naccappuriwi anu madeceng. Mateki sementara mangaji, dibantu fadatta rufa tau, iyatu mate naccappuri pabbu anu madeceng. Afa iyatu rufa tauwe sitongeng-tongenna iyako massu pole ko epponna indo'na, musti engka setang maccue ri tacceddi. Makanya manusia itu, Bapak Ibu, berpotensi berbuat kemaksiatan, berpotensi berbuat kecurangan, bahkan kejahatan. Kenapa? Engka setang sibbiciwi atinna sibawa dacculinna. Tapi ko matewi iyatu rufa tauwe, setanna de namate. Lo tegai? Lecce'i lokka di rufa tau laingnge. Makanya mega makkoko rufa tau, ceddimi bawang watakkalena, 14 sifa'na. Engka to nengka nacawa-cawa lo ridi pa, engka to nengka nassamaru. Engka to nengka namagala, engka to nengka namamekkoraki, engka to nengka diewi ada, wi, biccu pasammenna, dalupa mette'na. Engka to nengka dedettekiwi, alena pamuleki, naseng lafong ogi buce-bucereng. Engka to nengka namakacua, engka to nengka kikkiri gellang, gelempo cekkong, paku jembatang. Engka tonye? Ada? Degaga, Puang? Pokokna ko di ada, iya, istilahna fu kikkiri gellang, luasikki na jamaah. Iya. Engkana? Iya, alhamdulillah. Ya, kong tapi anda jari na jamaah. Iya, seni teman-teman lebihku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sifat-sifat bangsana ya, Pak Bu, harus kita buang. Apa iya ko engka maddibola ko watakkale, maressaki mate naccappuri anu madeceng. Karena kebaikan itu penting. Iyatu anakna Nabitta Muhammad yang bernama Fatimah Az-Zahra. Iyatu Fatimah, Bu, wettunna mate pawallunna pole ko di suruga. Bayangkan kacinna Fatimah ri surga. Iga malangi kaci, yaitu malaikat Jibril bersama dengan malaikat Mikail. Nadokorangi mayatna Fatimah, sangking ringenna mayatna Fatimah, eppa bawa tompule. Makanya ko engka rupa tau, de'ni lo matane mayatna, ko bangi tewe aja gaga leu. Usahakan bangun dulu, iya ko dangkalinga moi, kecuali ko mangorok-ngorok ni, Pak. Iya, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi, iyaro mpule mayatna Fatimah pertama itu dua anaknya, Hasan dan Husain. Jadi, Hasan Husain itu anakna Fatimah, eppona Nabitta. Yang ketiga mpule mayatna Fatimah itu adalah Ali bin Abi Thalib, lakkainna Fatimah, sahabatna Nabitta sekaligus menantunya. Yang keempat pole mayatna Fatimah itu adalah Abu Sar Al-Ghafari. Yengngi Abu Sar darengngi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ropa kelebihanna? Ternyata Abu Sar ini mampu berbicara dengan penghuni alam kubur. Jadi wettunna lettu mayatna Fatimah, makkedawi Abu Sar Al-Ghafari, "Wahai penghuni alam kuburan, missemmoga iga anak melo ulemme konye?" Mette kuburu'e makkeda, "Iga memeng anak iyatu Abu Sar?" Makkedawi Abu Sar, "Iyanangnge anakna Nabi Muhammad yang bernama Fatimah. Indo'na Hasan Husain, bainena Ali bin Abi Thalib." Jadi ko tama'i matti di kuburu'na, taroi magello onrona. Tappa engka sammeng mette pole ko di kuburu'e makkeda, "Abu Sar Al-Ghafari, yengnge akkuburukengnge tennia onrong anyameng-nyamengenna to matanre pangka'na. Tennia to onrong anyameng-nyamengenna to mega doina. Apalagi ko mabbicara keturunan maniki bawang, tidak ada jaminan, wahai Abu Sar." Tapi Abu Sar, iyatu makkunraie engka moga decenna wettunna tuo? Adakah kebaikannya kepada sesamanya semasa hidupnya di dunia? Adakah amal solehnya orang itu? Yekko engka decenna, ada amal solehnya Abu Sar, namo dega pangka'na iyatu rupa tauwe. Walaupun dia orang miskin Abu Sar, walaupun dia anak orang biasa-biasa, walaupun bukan anak Nabi, inilah tempat yang ternyaman untuknya, yaitu kuburan. Bapak Ibu, kita ambil hikmah di sini. Pangkat, jabatan, harta itu penting. Iya. Tapi ko dena magello kelolana, dia tidak mampu menjamin kita manyameng ko di kuburu'e. Tapi ko deceng tajama, sering kita membantu orang, engka natuju musibah pappada-pada ya wenni engka amatengeng, kita datang bertakziah, lokkaki mpule mayatna, lokkaki makkairangi, lokkaki mangaji-ngaji, itulah termasuk kebaikan dan inilah yang mampu panyamengiki matti di lalenna akkuburukengnge. Makanya berbuat banyak tomatoakku yang namanya kebaikan. Apa iyatu amatengengnge tidak pandang usia. Narampewi iyaro gurutta makkeda, iyatu riasengnge amatengeng pada buana uttie. Iyatu utti, Bu, tennyami matasa magello dianre, tapi maloloi lebbi gelloi disanggara peppe. Jadi yang muda-muda umurnya tidak usah bangga, makkeda, "Oh, malolo mopa umuruku, de bajangnga mate." Iga namissengngi malaikatul maut macinna ladde'i massanggara peppe. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apa tidak pandang bulu, presiden mate to, gubernur mate, bupati mate, camat mate, polisi mate, tentara mate, hansip mate, satpam mate, ustaz e sibawa Pak Imang dimunri pina mate. Iya, Pak, ko mate Pak Imang, ilo masana ipawalu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut, Bu. Iya, dia akan macam-macam jadi supaya dia cakrudu. Kita selingi. Kemudian Bapak Ibu yang saya hormati, itulah perbanyak kebaikan kita dan amal soleh kita kumpulkan di dunia supaya macakka kuburu'e, masagena kuburu'e, bahkan ko weddingngi kita dibebaskan dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, engka pura makkutana, aga we riaseng alam barzah? Barzah itu sebenarnya, Bu, adalah tembok pemisah. Narampe akorangnge surah Ar-Rahman mengatakan, "Bainahuma barzakhul la yabghiyan." Barzah itu padawi tembok pemisah antara orang hidup dan orang yang meninggal. Warengngi contoh, Pak, iyatu cappa'na saloe, siduppa sibawa uwaina tasi'e. Tapi ketika air laut dengan air sungai bertemu, dena sicampur uwaina. Tette'i mapejje uwaina tasi'e, tette'i malawi uwaina saloe. Kenapa tidak bercampur? Nasiduppawi, karena ada batas yang mengantarai di pallawangenna. Sama dengan orang hidup dan orang yang meninggal. Seandainya Puang degaga iyaro barzah, nadita to mateta, oh, kinratu almarhumah lato'ku neneku. Tapi iyaro barzah onronna iyaro passulang orang meninggal, makanya kita tidak mampu menembus ke alam sana. Tapi terus terang urampengekki, iyatu to mateta, yakko mangolo bokoi, dia mampu menyaksikan keluarganya. Makanya engka tu istilah tellungngessona, pitungngesona, 40 hari, dan 100 harinya. Kenapa? Waktu itu darengngi kesempatan pole ko Puang Allah Ta'ala untuk melihat-lihat keluarganya. Makanya orang dahulu bikin syukuran, Pak. Nobbi Pak Imam mabbaca, ataukah kita yasinan, sembarang dijama, bersedekah, supaya tomatoa malebbikkeng engka matu appalanna tatteppa lokka di tomateta. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, yakko meloki we tu matinro, Bapak Ibu, aja tarampak bawang. Iya, apa mega ro wita konro di kampokku, Pak Barobboro. Tanya ko nya Budi, jata singgu Pak konro huampe. Iya tu ko matinro bi konro Pak makkunrenna, iya ko pura mabbabba pica, tappa nangina bakal Pak namangoro. Iya, jangan tomatoakku wis semua, iya tu makkunre liwa atau babidana, beddana Pak. Apa letto beddana ko essoi, letto beddana ko wenniwi. Asenna day cream dan night cream. Iya, depi ga sabung mukana, eyeliner, eyeshadow, blush on, mascara, rencona. Ko digabung skincare. Jamaah yang dirahmati Allah. Jadi usahakan kita mabbaca-baca, Bu. Sembarang kita baca doa yang kita hafalkan. Kenapa? Apa sungetta ko matinroki karia-ria. Narampe riwayat, orang yang tidur itu sungekna mampu mengelilingi dunia tujuh kali. Bayangkan jamaah. Makanya kita biasa bermimpi napeppeng ula, napeppeng asu, nikkingi balipe, napitto ula, itu jin. Biasa tega, Pak, malasa tauwe. Iya, magi na malasa, aganna malasa tama dottoro seha, karena bukan kasara'na tubunna malasa, tapi batinnya yang sakit. Ruhnya tomatoa malebbikkeng alusu'na, sunge'na karia-ria, itu yang tomatoa malebbikkeng disakiti, makanya engka tu istilah doko tikkengeng. Makanya ketika meloki matinro, apa iya tinro mate biccu, usahakan kita basmalah 21 kali. Tatanre kanuku 10, kanuku jari 10, kanuku aje kan 20. Jumlahnya yang satu itu tegai apa 21 itu fosie. Iya, kemudian tafattinroi doana Nabi Yunus. Iya tegai, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 40 kali dibaca. Magi ro kira-kira, Pak, harus dibaca doanya Nabi Yunus ko meloki matinro? Apa iya tu asenna Puang Allah Ta'ala nomoro 100 ko tu ditaro. Iya, yang kita tahu kan Asmaul Husna, 99 asenna Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata engka pale nomoro 100. Iya, yang dikenal dengan istilah Ismul A'zam, nama Allah yang paling agung, nama Allah yang paling mulia, itu nomoro 100. Tegi ditaro? Di lalenna faddongenna Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Allah berjanji, barang siapa yang membaca, menyebut namaku yang 100, bikka 40 nappa lokka matinro, messibu buaku mitawi, narekko nakenna musibah, nakennawi abala, de ulokka bantui. Baik ko di lino, makkotoparo matti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Utamana narekko nakennawi sussa wettunna sakaratul maut. Apa mega tongeng tu fatomatoakku maressa ladde difamate, madangi ditajengi mate, Pak, depa. Iye, bahkan biasa ki runtu to madang dipapasangi lipa, depa namate, moto mbil nanre. Iye, biasa ki runtu apa koro, Bu? Ha, jadi ko engka rupa tau runtu bangsana iye, tellungngesso dipamadang, dipapasangi lipa, ditajengi mate, tapi moto i manre, iya musalai. Iye, apa iya tu diaseng manre mallaleng, depa nagenna timpuna. Makanya dia bangun, apa iya tu kan nyawai sitinro siba dalle'e. Iya ko cappu nyawai, cappu to dalle'e. Makanya orang sakaratul maut moto millo nanre, engka mopa dalle'na, depa nattama ko eppunna. Iye, tapi engka tanra, 40 wenni melo'na mate rupa tauwe, Bu, iya tu fosina musti berdenyut. Tu tanra. Yang kedua, pitungngesso melo'na mate rupa tauwe, iya tu pallawangenna enninna, linro yang di tenga ini, itu musti juga berdenyut. Bahkan 1 hari, 3 hari melo'na mate rupa tauwe, ububutta itu musti berdenyut. Makanya orang harus paham. Iyakko maddetta'ni iyaro, berarti makawe'ni tu melo mate rupa tauwe. Bahkan engka tu, Pak, narampe torolota makkeda, "Eh, anak, iya ko mita ladde'ni ro pada-padammu, pappersis tappamu simallo lisu diolomu, makawe'no tu mate." Iye, kira-kira Bapak Ibu siapakah itu? Itu adalah malaikatul maut sebenarnya. Apa iya tu malaikatul maut? Ko loi nacabbu nyawana anak eppona Nabi Adam, dia tidak selamanya berwujud malaikat. Kadang dia datang seperti perempuan, kadang dia datang seperti laki-laki, bahkan kadang dia datang persis dengan tappana yang melo'i mati. Makanya Bapak Ibu, iya ko maddengngo dacculingi sebelah kanan, narampe gurutta, engka aseng meddu di Lauhil Mahfuz, meddu iyaro asengnge, tapi menyenggol nama kita di sana, Makanya telinga kanan itu berdengung. Usahakan kita baca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, wekka tellu. Iya, jamaah yang dirahmati Allah. Iya, ko sebelah kiri berdengung, sebenarnya itu narampe-rampeki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummakku, ummakku. Makanya kita dianjurkan baca salawat iya ko maddengngoi dacculi kiri, nappa diseppu-seppung tomatoakku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Ibu lanjut? Iya, tapi engka to baca-bacaku, iya ko de dilo tikka polisi. Iya, wenni riolo, Pak, engka millau iye, de ulo balu. Maga, de wangkalingai. Jamaah yang berbahagia. Iya, iya ko sepengi, sweeping diolo. Iya, aja tami tau, lulu ibaca biro. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Iyaro tabaca, Far, iya ko narapi cedde'na polisi, appeddangi, appeggangi, aja manyawa. De natikka ko polisi, yang penting engka musim sibastengka. Jamaah yang berbahagia. Iya. Dena magaga poro, apa kenapa? Runtuki appalang, tapi aja memang mucoba-coba, iya ko de mulengka suro-suro. Tapi keteng itu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu, iya, usahakan kita di sini di dunia aja lalo gasi pandang enteng. Apa kita tinggal di tempat begini, banyak tetangga. Jadi seddi pasekkuro, yekko makes tebbe decetta tataro, amal ibadah sudah banyak, aja lalo tabolai riasengnge sifat mappandang enteng atakabburokeng. Kenapa demikian? Karena Allah itu benci orang yang takabur, orang yang angkuh, semata-mata memandang rendah pada rupa tau. Iga contohna, Pak, Iblis. Iyatu Iblis aseng tongeng-tongenna Asasil, wettunna ripancaji tama ko di suruga. Tapi ketika Nabi Adam melo ripancaji, pada paddenre urampe, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Disuruh sujud malaikat sujud, tapi Asasil alias Iblis deni lo. Magawi, e Puang, tennia iya wedding sujuki Nabi Adam? Apa iyaro Nabi Adam makeppo pole ko tanae? Iya pole ko kaddi apie, mapaccinga, jadi saya lebih tinggi derajatnya dibandingkan Nabi Adam. Jadi ko engka rupa tau simmompo di atinna makkeda dena kalaka iyaro. Mariawa onro dibandingkan iya, iyaro sifat-sifatna, Pak, Iblis yang harus kita buang. Apa degaga bedata idi rupa tauwe di matanna Puang Allah Ta'ala kecuali amal ibadah kita yang menentukannya. Makanya Asasil ini diusir keluar dari surga. Kenapa? De naturu ko parentana Puang Allah Ta'ala. Dia ingkar juga kepada Allah. Makanya dipanoi ko lino, dirubah asenna. Dari Asasil yang mulia tinggal dalam surga menjadi iblis laknatullah. Aropa? Aga ro passabarenna dirubawi, dipanoi ko lino, napandang entengmi bawang pada-padanna to ripancaji pole ko Puang Allah Ta'ala. Makanya sifat-sifat yang demikian dena weddingi, Pak, dipusifa idi umma sellengnge, apalagi kita banyak tetangga, narekko makessingi pangkauketta lokka sitampe bolata, degaga padderangi, Pak, konjo dionrongi. Yang terakhir, Bapak Ibu, apa mega niwita mengaku, malupu toni makkunraie, apa ko pura kana tangga, na tangga jalangko te. Jamaah yang berbahagia. Iya. Jadi, parellu to disecedai, Bu, di, yaitu ketika ada orang meninggal, tidak usah kita jadikan konten. Kenapa ini saya sampaikan? Karena banyak sekarang, Pak, sementara mate wi rupa tau wero, engka mopi maya'na nafotoi. Nafoto maya'na, nappa na-upload i. Iya, iya ko meloki upload i di Facebook, media sosial, fotona wettunna tuo. Iya, jangan fotona wettunna mate, itu tidak boleh. Kecuali kan kalau begini kan tidak ada masalah. Yang dilarang itu fotona maya'e waktu dia dimandikan, dikafani, lesso di tengahna bolana, aja lalo gaga mapload. Kenapa? Itu ada aib yang harus kita jaga di situ. Makanya ko meloki maccemme to mate, usahakangngi anana'na. Apa ko to manenna, Pak, mupaccemme to mate, yakingnga maccurita sala to di saliweng. Iye, engka naruntu koro cedde togi naruntu, matebba togi naruntu, kembung epponna maya'e. Iye, ataukah sellu matanna de'na sirafekeng, musti maccurita. Dan itu yang kita takutkan. Kenapa? Aib orang meninggal itu harus kita jaga. Iye, jamaah yang dirahmati Allah. Yang kedua, iya ko engka pale to mate, de gaga melo sempajangiwi, usahakan, Pak, Bu, engka sempajangiwi. Kenapa? Iyatu hukumna sempajang to mate adalah fardu kifayah. Iya riasengnge fardu ain itu adalah wajib tasseddi rupa tau. Aga contona? Sempajang lima wettu. Makanya sempajang lima wettu, Bapak Ibu, dena wedding diwakkeleki tauwe. Iye, makkada mapeddi ulukku, idi dolo wakkeleka, tidak boleh. Kenapa? Sempajang lima wettu hukumnya fardu ain. Iye, tapi ko fardu kifayah sama halnya dengan sempajang to mate, itu, Pak, bisa diwakili. Makanya ko engka to mate, engka nasempajangiwi, berarti gugur kewajibanna. Tapi sebelum ututui, engka melo saya luruskan. Kan beredar di masyarakat makkeda ko disempajangi to mate, genne telluncori tiga saf, selesai. Tidak boleh ditambah. Pak Bu, saya luruskan. Hadisnya itu memang ada. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi, makkeda memangi Nabitta, iyako engka to mate, salati dia sampai tiga saf. Iyako genne tiga saf, berarti dia sudah mendapatkan surga. Tapi de nakkeda Nabitta, genne tellu saf poliro. Iye, bahkan iyaro tiga saf itu adalah ukuran minimal. Iyako gennoni telluncori, berarti sudah dapat surga. Tapi ko lebbi telluncori, Pak, makin banyak sempajangi, makin banyak yang doakan, itu lebih bagus. Jadi ko engka to mate, tidak usah makkeda genne telluncori koniro. Iyako meloki sempajangi, silahkan. Itu pahalanya luar biasa. Bapak Ibu, marilah kita bacakan surah Al-Fatihah kepada almarhumah, almarhum Andi Muhammad, semoga arwahnya tenang di alam sana, dibebaskan dari azab kubur, dipasagenang kuburukna, dipacakkare pabbu kuburukna, dan kemudian tennapodo arwahnya ini ditempatkan bersama dengan orang soleh dan soleha. Kalau bisa, ya Allah, masukkanlah dia dalam surgamu. Amin, ya rabbal alamin. Ila hasaniyah, ila ruh almarhum Andi Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal baradi wa naqqihi minal khataya kama yunaqqas tsaubu abyadu minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zaujan khairan min zaujihi wa adkhilhu jannata wa a'izhu min azabil qabri wa fitnati wa min azabin nar. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.